Halo Bang Bro, hari ini kita coba ganti oli sendiri aja. Karena belum sempat ke KMI, jadi saya coba ganti oli sendiri. Pertama-tama buka dulu cover ini dengan kunci L ini. Cukup dengan kunci L dan kunci pembuka baut oli, kunci nomor 17 ya, ini mereknya Pukung ya, sementara jadilah. Ini untuk buka, ini di posisi bautnya ada di bawah sini, tapi kita harus buka cover dulu dengan kunci L. Ini oli 10W40 SLMA semi sintetik, harganya 40, kalau nggak salah harganya 45.000. Dia butuh 2 botol. Ini coolant buat ditambahin aja. Oke bro, ya kita coba buka dulu. Sini 3, di sini harus kita tarik. Di sini ada pemainnya, agak tarik sedikit ya. Ini kunci pukung jangkung. Di sini posisi